adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu kalau basuo selalu tersenyum. Sehingga sebagian sahabat menjelaskan, wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu lebih indah daripada bulan. Sajuak urang mancaliak. Jadi basuo tu, beliau tersenyum. Ya. Di sebagian sahabat mangecekan, "Sejak aku masuk Islam, ndak pernah Nabi menghalangiku untuk menemuinya. Dan tidak pernah melihatku kecuali beliau tersenyum." Tersenyum. Tapi misalnyo satu kali, Sutan do pikiran barek, masalah lain. Sadang bajalan, basuo di ajo. Tapi pikiran ko mahantui jo, muko masam jo. Ya. Ndak tagiah ajo senyum jo Sutan. Ya. Pasti bakato di ati ajo. Ya, langsung sakali. Ah, lain ndak, akolah masalah Sutan. Lain ndak ado lo kasan nan ndak lapeh ko ka ambo. Lain ndak kan beda. Karano patang. Nah, langsung Ah, tu macam-macam tu. Ya. Ah, setan masuak jadinyo. Padahal ko lah dakek sabalum anak bajalan. Iya, padahal ndak ado masalah. Ndak ado masalah doh. Cuma dek masalah lain babao, masam muko ko tibo ka ajo. Iyo. Ah, kan baitu. Konsultasi Agamo. Basamo ajo Sutan jo Buya. Ojo. Ya, Ustaz. Tadi yo sabana sero Sutan mamandang. Sajuak ati. Tadi singgah Sutan di sabuah pondok di Kabupaten Solok ko. Iya. Padahal awak ndak kenal gai jo inyo tu. Nyo ndak lo kenal jo awak. Pi dari jauah se nyo lah nampak untuak ka basalam jo awak tu jo. Ramah. Nan ka basalam ko anak sakolah. Oh, anak-anak pondok tu. Anak pondok tu. Mungkin ka itu nyo aja dek guru ndak? Itu iyo nyo. Ya. Sabab ado lo nan sakolah lain nan Sutan caliak ndak batamu nan model itu doh. Nan manyalami urang ko. Ha, dari jauah se nyo raut wajahnyo lah nampak baitu nyo ka maharagoi awak, mangucapkan salam ka awak. Lah mancaliak nyo ka awak ya, aponyo lah nampak apo nyo tu. Iko di tampek lain, awak lo nan mamandang muko manih ka inyo tu, inyo cuitu jo anak tu baru. Iya. Yo babeda aja. Ah, kalau sekolah-sekolah nan tampek lain ko, kok ndak ado aja model tu gitu. Ah, tu ndak, ko ndak jaleh awak tu. Tapi awak makan batamu kan. Ya. Dari sekian banyak, bara urang tadi tu, alah do agak sajam adolah Sutan di pondok tu tadi, puta-puta tu. Tapi tacaliak, yo baradab anak-anaknyo. Yo, ado lo tulisan nampak ambo baco. Oh, adab lebih tinggi daripada ilmu. Waktu di rumah makan tang tu mah. Di rumah makan. Iyo, waktu di ma Sari Lamak, Sari Lamak tu. Di tampek basuah tangan. Ah, ko rumah makan ko baradab mah, cek awak kan. Ya. Nah. Adab lebih tinggi daripada ilmu, cek. Jadi, dek lah, mestinyo kan dek sakolahnyo tu barubah adabnyo kan. Ya. Nah, tu, tapi ado jo di tampek pangajian jo, nyo urang ngaji. Lah dewasa lo. Lah dewasa. Kadang batamu jo buya, ambo caliak nyo, nyelonong sajo, ndak ado lah anu. Nah, cuma nan ka Sutan tanyo aneh. Ya. Kok dicaliak di tampek lain tu, ado jo dak? Ado nan sampai sungkem-sungkem bagai. Lewat bajalan tu, manunduak-nunduak, ya. Manunduak-nunduak, tu kan ka lari dari buya yo ko, basuruik. Ah, suruik ka balakang kan. Ndak buliah puta baliak. Ndak ado puta baliak dah. Tu ado lo nan model itu nampak di awak. Ya. Nah, tapi ado juo urangnyo nan jo jamaah lain, jo kurang lain, ndak ado gai bamuko manih. Yang sesamonyo kajian di situ nyo model tu juo. Model itu juo. Jo urang lain nyo model tu juo. Ah, berarti mungkin lah style lah nyo model tu tu. Apo ko salah pulo awak kok basalam? Mancaliak muko manih. Ya, mungkin salam ko kan dek tabagi-bagi lo. Ado salam level kan. Ah, baru salam level ya. Salam level ko kalau ndak level jo awak tu ndak disalam. Oh, ndak salam ni dah. Ya, ndak disalam dah. Marusak-rusak jari awak je nyo. Kadang kan jari ko bagai parfum maha tu, gai. Jadi kalau yo baitu jo, paralu awak batanyo ka pondok nan tadi tu mah. Ba dek nyo ndak milih-milih urang nyo. Sia se nan tibo nyo salami. Nyo salami. Ya. Baa lah caro sekolahnyo maaja tu. Ya. Ah, mungkin nan di pondok tadi tu nyo aja dek gurunyo. Nan Sutan sabuik tadi ndak ado namuah basalam tu, baraja salam tu nyo ndak ado. Tapi ndak ka mungkin pulo ndak diaja dek buya tu, dek ustaz tu. Ya, kadang kan urang ko kan Banyak nan lah lamo mangaji ko, eh. Tapi ambo caliak ati ko banyak nan kareh. Oh, itu ya. Nyo kareh ati jo ati kareh kan beda. Nah, kalau kareh ati ko misalnyo pai mangaji tu kok ujan kok apo hari tetap nyo pai kajian tu kareh ati. Ah, tu kareh ati tu ya. Ah, tapi kalau lah ati nan kareh ndak inyo nyo nan ka bana nyo. Iko definisi Ajo surang tu, Bang. Iyo, kalau manilai awak takah tu, eh. Dek jo kali taraso lo tadi nak. Nampak anak-anak tu tadi nak. Iyo. Jadi salamnyo awak. Yo, cik inan awak ka bisa saluruh pondok yo model itu tu. Yo. Sahinggo kalau model tu pondok tu, urang nan punyo anak ko sahinggo jadi tertarik yo. Iyo, iyo. Ha, model ko lo lah anak awak sendiri yang caliak apo tadi lah tabayang lo dak model ko anak awak dimasuakan sekolah ko yo. Yo. Yo, lai babuah hasil awak mancarian untuak inyo, gitu. Nah, tu ah. Nah, tapi kalau model nan Sutan caritoan tadi nyo, awak lah abih-abih untuak mandidik. Taunyo anak ga pulang cuek, acuah je nyo. Ah, yo lamah samangaik dinyo. Iyo, batua. Nah, jadi tentang masalah adab basalam ko memang ado lo adab-adabnyo gitu. Ah, itu nan awak tanyo ka Buya nyo, Jo. Jadi, nan paja ketek ko baso awak ko, eh. Ya. Nan paja ketek tu sajo lah caritonyo basalam jo awak. Tapi salamnyo tadi lain nak model ko doh, Jo. Kok di nan lain kan nak model iko, ya, nah. Ya, baru, iko nyo lain cuko jo, nyo samo salam jo gitu. Tapi rot mukonyo, ondeh, masya Allah, Jo. Eh, salam nan batempel itu kan salam penghormatan tu, tando urang ketek kadang-kadang. Oh, itu? Iyo. Dia nak contoh liak, nak cuko. Ko tando anak ketek kadang-kadang. Ah, kadang ketek kadang-kadang. Tapi dicium lo saketek. Ah, kan tu. Oh, dicium tangan anu tu, ya. Kalau laki-laki, bacium. Kalau tibo di padusi ka pipinyo nyo lakok macam tu. Ah, tu ado lo nampak di Sutan urang salam, bacium tapak tangan. Tapak tangan, babaliak-baliakan. Babaliak-baliakan gitu, ah. Iyo. Atau kan antaro murid jo gurunyo tu. Iyo. Nah, yo, cak tanyo ka Buya dak. Iyo, mungkin kok ado lah adab itu ya. Iyo. Iyo. Manga kok di sinan ado cuitu model, siko cuiko model. Ah, nan ma nan ka awak Ah, nah, kama awak ka pakai. Ah, iyo. Ah, iyolah, awak tanyolah dia jo nak. Iyo, Buya. Ko Sutan tadinyo, kami kan pai ka pondok. Pas di pondok ko, basobok lah jo anak-anak santri ko. Indak ado gai awak mintak salam, nak santri lah lansuang model ko. Nan ketek monyong ka awak, Buya. Iyo, iyo. Nyo turuik awak jo. Nyo turuik. Apokoh iko nan adab atau nan wak salam nan bacium-cium babaliak-baliak ko nan adab? Atau awak nyelonong se pai? Atau awak nyelonong. Atau nyo, itu ah. Kan tasentuh ati Ajo dek Sutan ni, nah. Iyo, Buya. Jadi, awak bahas adabnyo dulu gitu. Iyo. Jadi, kadang kan awak batamu di lapangan ko, urang nan cuek-cuek sajo, ado nan masam samukonyo, iyo, ka nan tuo kadang, ka gurunyo bagai, ka sasamo inyo bagai, ya. Apolai kato Sutan tadi, kadang nan lah mangaji lo bagai nan takah itu. Iyo. Nah, padahal, adab yang baik tu bagian dari akhlak yang baik tu, ya, dan marupakan ajaran agamo awak, ya. Sehingga sebagian ulama manjalehan bahwa akhlak yang baik tu adalah bastul wajhi. Bastul wajhi tu artinyo muko yang ceria. Oh, lamak dipandang. Muko, ya, ya. Ha, jadi kalau awak batamu dengan sesama awak, sesama muslim, lamak ndaknyo muko awak tu dicaliak. Ado senyum. Urang sanang mancaliaknyo. Ha, jan malah setelah awak baraja ilmu agamo, muko awak masam. Ndak cocoknyo tu. Nah, di antaro yang membuat sebagian sahabat ko tertarik masuk Islam atau senang dalam keislamannya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu kalau basuo selalu tersenyum. Sehingga sebagian sahabat menjelaskan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu lebih indah daripada bulan. Sajuak urang mancaliak. Jadi basuo tu, dia tersenyum. Ya. Di sebagian sahabat mangecekan, "Sejak aku masuk Islam, ndak pernah Nabi menghalangiku untuk menemuinya. Dan tidak pernah melihatku kecuali beliau tersenyum." Tersenyum. Nah, ramah wajah. Awak kalau basuo jo urang, ya, kalau wajah awak ko ceria, kan sanang awak mancaliaknyo. Sanang, ya. Sanang, ya. Sanang awak mancaliaknyo. Itulah. Tapi kalau alun manga-manga lai, nyo lah masam sajo. Itu ndak lamak pambawaan awak tu. Ya. Sehingga timbul prasangka dah jadinya. Apolai kalau awak babaua jo manusia. Ya. Ya. Muko awak masam sajo. Tentu dari sisi adab awak lah kanai tu. Apolai kepada orang-orang yang memang harus awak hormati. Urang gaek awak, guru awak, atau orang yang lebih tuo. Jadi memang harus ado penghormatan. Apolai pado guru, ya. Cuma Islam mangajarkan ndak buliah balabiahan, ndak buliah lo kurang. Nah, nan balabiahan jo bakurang ko baru mukasuik. Kadang sebagian urang kan menyikapi guru ko, keceknyo kan ndak buliah fanatik. Batua. Ya. Tapi bukan berarti ndak fanatik buliah indak beradab, ndak. Sebagian urang menyikapi ndak fanatik ko, akhirnyo nyo ndak menghormati guru. Nah, kurang adabnyo ka guru dengan anggapan iko ndak fanatik. Islam tu selalu pertengahan, wasat. Hormati guru dan tidak tanpa fanatik. Ya. Fanatik ko giko, Ustaz. Ndak buliah awak fanatik, artinyo, kalau guru salah, jan diikuti kasalahannyo. Kalau diikuti, berarti itu fanatik. Salahnyo babela juo, baikuti kasalahannyo. Dianggap inyo sebagai kebenaran. Nan kecek guru ko nan bana. Selain kecek guru, manyelisih kecek guru tu nan salah. Tu fanatik yang tercela tu. Tapi kalau menghormati guru, kok salah guru, salahnyo ditinggaan, tapi wak tetap santunkannyo. Hak guru harus dihormati. Baitu pulo urang tuo wak. Ha? Baitu pulo urang-urang kaum muslimin yang lebih tuo umuanyo dari awak. Iya. Kawan saumua awak, atau nan ketek dari awak, ado lo adabnyo. Manyayangi nan ketek, menghormati nan tuo. Ndak buliah balabihan. Kalau mancium tangan, jan sampai manundukkan diri mirip rukuk. Kan gitu. Balabih-labihan, wah, timbal baliak, apalagi, ya, apalagi basentuhan laki-laki jo padusi nan tidak mahram. Nan balakon ka pipi tadi tu, ya? Iya. Ndak buliah. Walaupun tu guru, kalau laki padusi ndak bisa. Ya. Jan sampai balabihan, dan jan pulo sampai kurang. Akhirnyo cuek se lo ka guru. Ndak menghormati guru. Kan iko lah fenomena nan banyak kini ko, pado sebagian nan lah mangaji gitu. Abai se lo dengan hak guru kan. Iyo. Takuik disabuik fanatik, akhirnyo malah ndak beradab. Ndak beradab. Nah, baitu pulo ka urang gaek. Kadang ado juo urang nan lah mangaji ko. Dulu sabalum mangaji santun ka urang gaek. Lah mangaji, muko masam se ka urang gaek. Dulu paragiah ka urang gaek, sudah mangaji ndak paragiah. Ya. Ya. Ya, ya. Urang gaek ndak mau mangikutinyo lah, ya. Jadi akhirnyo manjadi coreng bagi dakwah ko. Ya. Jadi harus wak belajar adab. So, bagaimana para pendahulu awak, para sahabat, ya. Abdullah bin Abbas, bayangkan adabnyo ka orang yang berilmu. Beliau pacik tali tunggangan Zaid bin Thabit. Padahal Abdullah bin Abbas ko ahlul bait. Dari keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak paman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya kan? Bara tinggi kedudukan Abdullah bin Abbas. Secara nasabnya ada hubungan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau seorang muslim. Muslim. Ya, seorang yang alim dan didoaan dek Nabi. Kan? Luar biasa tu. Didoaan dek Nabi, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, jadian nyo faqih dalam agamo dan ajaran nyo tafsir. Sehingga beliau ko dijuluki Turjumanul Quran. Ahli tafsir Al-Quran. Iya. Abdullah bin Abbas kan. Tapi beliau menghormati yang lebih berilmu, yang lebih tua, Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit pun ndak lo minta dihormati. Kato Zaid bin Thabit, "Eh, ini anak paman Rasul, jangan." Kecek Abdullah bin Abbas, "Ah, baik, takah iko kami disuruh menghormati ulama kami." Karena Zaid bin Thabit ahli Al-Quran, ahli faraid. Ya. Zaid bin Thabit punya peran besar dalam agama iko gitu. Beliau nan disuruh dek Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu inyo masih anak-anak gitu ya, sekian 13 tahun tu baru. Dibawa dek urang gaek. Zaid ko, anaknyo ko, hafalannyo kuat, cerdas. Ah, gunonyo untuk agama Allah. Tu bayang urang tuo nyo bawa anaknyo nan, kiro-kiro manfaat anak ambo untuk agama Allah. Tibo di Madinah tu, Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, disuruahnyo Zaid bin Sabit baraja bahaso Ibrani, bahaso Yahudi. Bahaso Yahudi tu, ya. Mana suruah baraja? Dipelajarinyo lisan dan tulisan. Ya. Sekian baleh hari nyo kuasainyo. Sehinggo urang Yahudi ndak bisa manipu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Santiang ya. Abdullah bin Abbas mamuliakannyo, padahal secara nasab Abdullah bin Abbas lebih tinggi. Lebih mulia. Ya, karena ilmu. Ambak awak kini yang bukan siapa-siapa dibanding Abdullah bin Abbas. Kadang adab wak kurang kepada manusia. Harusnya setelah awak mengenal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, awak makin beradab. Ya. Ya, kadang itu nan heran Sutan, ya. Lah baliak dari pengajian, oke, ya. Ya. Minimal, Buya, kok ndak ka tasapo, "Assalamualaikum, Buya," nak. Ya. Dek kancang lari Honda. Dikalason sajo lah bagai. Ha, kan itu, ah. Kok ndak babunyi kalason, kapalo gayang guan tu, ya. Ha, isyarat salah jadi je lah. Ah, ya itu. Jadi kan ado baetika basaudaro awak, kan itu, ah. Ya. Jadinyo setiap daerah tu, Sutan, Islam tidak menafikan adab khas setiap daerah selamo tidak menyalahi syariat. Manyapo apo salahnyo? Iya kan? Iyo lo ka barek. Ah, apo lo ka barek? Berwajah ramah apo masalahnyo? Ndak ado. Justru itu bagian dari adab di tengah masyarakat awak. Itu justru menjadi namonyo, nilai terutama. Nilai plus tu. Ya, labiah masyarakat ko dek Buya, inyo lah tahu sikik dulu. Hati yang suci, muko yang janiah, cik, kan? Ah, iya. Iyo, dilapeh jo muko nan, jo ati nan suci, muko nan janiah. Muko nan janiah. Ako muko salah lah bakaruik, baa lo ati ka janiah. Ah, tu. Jadi, ya, memang tu PR awak. Tapi tekah tadi kan, caliak santri, ya, dengan wajah yang ceria, dengan adab yang baik, kan sanang ati awak tu. Kalau awak punyo anak tekah tu kan sajuak rasonyo. Ya. Ah, baitu pulo ndaknyo awak-awak. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum menjadi rasul tu lah dia memiliki adab dan akhlak yang mulia selama 40 tahun. Orang musyrik saja mengakui. Musuh Nabi ko beradab. Beliau memiliki akhlak dan adab yang mulia. Jadi, baa awak sebagai umat beliau, tentulah awak turuti lo beliau. Awak pelajari ke beliau. Nah, akhlak yang mulia tu nampak pada bastul wajhi tu. Bastul wajhi, wajah yang ceria. Ah, itu adab, cerminan adab. Ya. Kepada siapa saja, kepada orang-orang yang harus kita muliakan terutama. Wa bazlun nada. Ya. Memberikan kebaikan. Di antara berbuat baik, kan tersenyum. Ya. Ah, kecek Nabi wak. "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an walau an talqa akhaka biwajhin talq." Jan engkau remehkan kebaikan sedikit pun. Walaupun kebaikan itu hanya sekedar bamuko ceria basuo jo saudara engkau. Basuo dek urang lain, wajah ceria, senyum, urang lah sanang jo. Sajuak ati dek. Kadang biko Sutan ah, jo. Misalnyo Sutan jo Ajo ko ah, kan lah kawan dakek ko ah. Ya. Lah kecek urang konco palangkin kan gitu lah. Ko ah kecek urang kan. Ya. Nah. Ajo Sutan ndak ado masalah. Tapi misalnyo satu kali Sutan do pikiran barek, masalah lain. Sadang bajalan, basuo dek Ajo. Tapi pikiran ko mahantui jo, muko masam jo. Ya. Ndak tagiah Ajo senyum jo Sutan. Ya. Pasti bakato di ati Ajo. Ya, langsung sakali. Ah, lain ndak, akolah masalah Sutan. Lain ndak ado lo kasan nan ndak lapeh ko ka ambo. Lain ndak kan karano patang. Nah, langsung ah, tu macam-macam tu. Ya. Ah, setan masuak jadinyo. Padahal ko lah dakek sabalum anak. Iya, padahal ndak ado masalah. Ndak ado masalah doh. Cuma dek masalah lain babao, masam muko ko tibo ka Ajo. Iyo. Ah, kan baitu. Ah, tantu ka urang lain baa lah kiro-kiro tu nak, Buya. Batua. Nah, iko mambuek ati urang jauah. Nan dakek bisa jauah, nan jauah ndak dakek-dakek tambah jauah dek. Iyo. Ah, kalau awak badakwah mangajak manusia pado kabaikan, tantu ndak buliah awak mambuek urang lari doh. Ya. Ah, iko alun badakwah lah yo, urang mancaliak se baru lah langsuang nyo nilai, Buya. Ah. Ya, kecek urang kan itu jo. Kalau ingin tahu nyo baa isinyo, caliak kulik e. Betul. Ha. Iko kalau banyak urang nyabuik, urang-urang nan apo tu, tu nyo sasamo inyo, nyo kok basalam, kok manga tu nyo. Tu bagalak-galak, cubo sobok jo awak, ndak nyo sapo ge doh, cek. Iya, padahal kadang itu hanya berapa segelintir orang kadang. Segelintir. Iya. Tapi nan kanai sadonyo. Kanai gamuak jadinyo. Iya, jadi makonyo adab ko paralu awak jan. Baik laki-laki bapadusi, ya. Ya, bahkan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu katiko manjalehan, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, addibuhum," kato. Wahai orang beriman, ayat surat At-Tahrim ayat 6 tu, ya. Peliharalah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka. Addibuhum wa allimuhum. Ajan mereka adab, ajan mereka ilmu. Oh, itu maknanya tu, ya. Nah, jadi kadang ado lo urang ilmu tinggi, adab randah. Ko perumpamaannyo, ambo takana pelajaran pondok dulu, ya. Kelas 1. Al-ilmu bila amalin au bila adabin, ya, kasyajari bila samarin. Ilmu tanpa amal atau tanpa adab, ya, itu bagaikan pohon tanpa buah. Ndak ado manfaatnyo, ya. Ya, karena adab tu bagian dari amal. Ya. Ya. Sebagian lagi ulama ada ungkapan seperti iko, "La ilma liman la adaba lahu." Indak ado ilmu urang yang ndak punyo adab. Artinya, kalau punyo ilmu, ya, ndak nampak pado adabnyo, tu dianggap ndak baguno ilmunyo. Iyo. Ya, gitu. Jadi, kalau secara praktek, ma batua ko, Buya? Liek baadab tadi. Ado juo pondok-pondok nan di Jawa, nan nampak di Sutan di video, mancaliak juo alun lai, Buya, ka lokasi, ya. Tapi mancaliak di video. Ya. Kalau tadi kan mancaliak lansuang, Buya. Ya. Nan di sinan tacaliak dek Sutan itu, Buya, manakua jo nan di Jawa ko mah, Buya. Ya. Manakua itu, guru ko lewat itu. Murid ko manakua itu. Babarih itu, manakua jo itu. Bahkan sampai cium kaki, kan, iyo. Alah lari, lah lapeh badan guru ko dek badan awak, Buya. Baru apo baliak. Iya, bahkan sampai kesannyo antaro rukuk jo sujud, kan. Itu balabihan. Itu ghulu, ndak buliah. Di, sampai ado yang jalan model ngesot apo tu, ha? Iya. Atau sambia kalau datang marunduak, mundurnyo, iya, basensuik. Sampai mancium kaki bagai, itu ndak buliah. Ya, karena lah menundukkan diri. Ndak buliah mirip sujud. Ya, itulah bakalabihan. Jadi, Islam tu selalu pertengahan. Indak labiah, indak kurang. Jadi, menghormati, memuliakan guru dengan adab itu bukan arti kato aniang mereka aja bu guru lewat itu, ya. Ndak. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang itu. Hah? Ya. Karena itu cara penghormatan orang-orang Romawi. Ya. Tapi kalau di pondok, di pondok para sahabat tu kan dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau beliau datang, dilarang untuk tagak menyambut beliau, takah itu, tu ndak buliah dek beliau. Ya. Oh, Buya Asmon Rizal datang. Tu sadonyo manakua gitu, Buya. Tagak, tagak, kita berdiri, ya. Tu ndak dibuliah dek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, ndak buliah dek Nabi itu, Buya, ya? Ditaguah para sahabat. Kalau seperti ado di kantua-kantua, Buya. Lewat lah, masuak lah nan undangan tokoh pusat ko, Buya. Ya. Kepada para hadirin dipersilakan untuk berdiri. Sebentar lagi, tokoh itu, Ustaz Sutan, Ustaz Ajo datang. Ya, setahu ambo tu ndak buliah. Ndak buliah, Buya, ya? Ndak buliah, ya. Yang buliah tu wak tagak untuk manyambuiknyo. Bukan untuk tagak babaris tu nyo bajalan di tangah. Ya. Tagak awak japuiknyo, ya, tu dibuek tu buliah. Iya, itu ya. Tagak awak japuiknyo awak. Silakan duduk, ya. Ya. Itu ya. Tu ado lo ndak talak tacelanyo dalam agamo ko mancium-cium tangan guru tu, Buya? Selaginyo tidak berlebihan, boleh. Ya. Boleh. Ya. Ado lah nan model di Arab tu mancium kaning tu, bah, tu, ya? Itu lo caro mereka memuliakan ulama dan orang-orang tua. Diciumnyo kepalonyo, ya. Iya. Model itu. Jadi, selagi tidak bertentangan dengan syariat, suatu cara penghormatan di tengah suatu masyarakat itu dibolehkan selama tidak bertentangan dengan syariat. Syariat. Nah, gitu loh. Oh iyo, ndak jo, ya. Iya. Ya, nampak je Sutan tu, kalau urang Arab tu, iya, nan tuo tu manunduak jadi, kan? Jadi nan tuo duduak, nyo cium jo nan mudo sikonyo atau di kaniangnyo kan. Iya. Tu tando menyayangi dan hormat. Baitu. Ya, kalau model tu, tu buliah awak. Buliah. Awak karajoan. Buliah. Kalau sesuai, kalau di daerah awak tu ndak cocok itu loh. Kalau awak ka Arab, basuo ulama, buliah. Oh, buliah, ya. Kan? Gitu loh. Ya, cubo dek ulama ngarajo model tu, cuman Uruf di kampuang awak ndak ado, kan? Itu namonyo uruf tadi. Kebiasaan yang dibolehkan tu yang ndak bertentangan dengan syariat. Gitu loh. Yang dianjurkan bersalam. Tapi kalau ado di situ hal yang bertentangan syariat seperti merundukkan diri yang merupakan rukuk dan sejenisnyo, tu ndak buliah ado. Seperti sebagian negara kan ado menghormati orang tu dengan rukuknyo. Ya. Tu ndak buliah awak ado, karena rukuk itu ibadah. Rukuk dan sujud tu hanya untuk Allah. Sujud mencium telapak kaki ndak diizinkan dalam agamo awak lai. Walaupun pada syariat umat sebelum kita, ado nan dibulihan. Tapi itu sudah dihapus, ndak dibolehkan lagi. Berarti seorang anak nan ka menikah masungkem-sungkem tu ndak buliah, ya? Ya, kalau nyo mengandung hal yang dilarang, ndak buliah. Ya, sebab urang gaeknyo duduak manjalang nyo ka menikah, atau nyo, apo, ka cium kaki, ya, ndak buliah. Ndak buliah, karena itu mirip sujud. Ya, itu. Ya, nan keceknyo itu, sarugo. Intinyo gitu, yo, Sutan. Kalau ado suatu yang manyelisih syariat, ndak buliah. Nyo kalau disabuik ciek-ciek, ko ndak cukuik waktu awak doh. Iya, iya. Kan itu. Itulah intinyo, ya. Iya, intinyo takah itu. Makonyo, setiap daerah kan nyo babeda-beda lo kadang. Iya. Apolai di Indonesia yang sukunyo baratuih tu, Abah, ya. Mungkin ribuan lo kalau dipacah lo varian tiok sukunyo. Minang sajo suku sekian lo ko. Jawa sekian lo, iko sekian lo kan. Iya. Jadi ukurannyo kalau ado nan batentangan jo syariat, berarti nyo ndak buliah. Silakan tanyo ustaz awak masing-masing. Iya. Karena kalau dicari contohnyo satu-satu, ya ndak tahu doh awak doh kan. Iya. Itu intinyo. Jadi, baa caro awak maaja, Buya, tahadap diri awak ko, Buya. Dan juo ka dek kami dek lah jadi bapak-bapak pulo ko, eh. Baa awak caro maajaan ka anak awak, co model nan di pondok tadi tu, Buya. Baa maajaan ka inyo, apo ko ado catatan SOP-nyo ko tu, baa, Buya? Ndak. Sabab tadi tu, nan ado di anak-anak santri tu, nan tacaliak di Sutan, lahir bagitu sajalah bagi mereka, Buya. Iyo, nyo ado buku-buku ulama yang menjelaskan baa adab kepada orang-orang bermacam-macam. Adab sesamo kawan, adab kepada Allah diajan, adab kepada Rasul diajan, adab terhadap Al-Quran diajarkan. Ya. Sampai dulu kan adab terhadap Al-Quran ko awak diajan mambawa Quran ka ko, jan takah buku se. Iya. Batentai. Ya, pokok dikapik itu dengan hormat gitu. Dan jan sampai ado nan labiah tinggi di ateh Al-Quran dilatakan, maksudnyo, Al-Quran bawah tu buku novelnyo, buku lain diletaknyo di ateh Al-Quran, tu kan ndak adab. Diajan adab seperti itu, ya. Ado majelis-majelis, ado sekolah yang maajan takah tu, adab kepada guru, adab kepada teman, adab kepada nan labiah ketek, adab kepada nan labiah gadang, adab kepada tetangga, ya kan? Itu diajan sado, adab kepada sesama muslim secara umum, ya. Adab batamu, adab safar, adab bajalan. Perjalanan, ya. Ya, adab tu sangat penting. Para pendahulu awak tu kadang dek baraja adab ko, nyo turuik guru tu maniru adabnyo. Oh, nyo ndak baraja apo, cuma dicaliak se guru. Ndak, ya. Dilakuannyo dek guru. Bahkan yang mencatat tidak sebanyak yang mengambil adab. Nah, kadang yang hadir sekian ribu, yang mencatat sekian ratus, yang ndak mencatat karena ingin meniru adab seorang ulama. Baitu bana. Ya. Jadi kalau adab ko kadang indak tacatat tu ya, tapi teraplikasi gitu. Batua. Ya. Jadi nyo apo yang nampak kalau bahaso awak sehari-hari kini ko tata krama kecek. Iyo, iyo. Jadi apo nan nampak dalam adab seseorang itu, itu yang dinilai oleh manusia. Contoh sederhana sajo, adab makan. Ya. Kalau takah Sutan jo Ajo, ya, urang kan tahunyo ko, ya, ko yang agamonyo baik, ya kan? Tapi pas makan, tangan kida. Tu langsuang kanai ati urang tu, "Eh, baa lo Sutan jo Ajo ko?" Baraja jo, capek lo kidanyo pado kanan. Ekspektasi kami. Entah. Sebab urang tahu, adabnyo awak makan ko jo tangan kanan. Iya. Kan diaja dek Nabi tu. Iya. "Idza akala ahadukum falyakul biyamini." Biyamini. Ya. "Wa idza syariba falyashrab biyamini." Jika seorang dari kalian mau makan, hendaklah dia makan dengan tangan kanannyo. Ya. Kok ka minum, minum jo tangan kanannyo. "Fa inna syaitana ya'kulu wa yasyrabu bisyimalihi." Sesungguhnya setan tu makan jo minum jo tangan kidanyo. Ah, kan baa lo awak misalnyo jadi panutan jo masyarakat, jadi contoh. Tapi kida capek lo pado kanan. Ya. Ah, itu sajo perkara ketek yang sifatnyo pribadi awak bisa kanai urang dek nyo, bisa ndak nyaman urang dek nyo. Dek kandak kenyamanan tu maleh urang jadi maraja. Ah, iyo. Beko seandainyo kok Ajo disuruah ceramah jo Sutan atau khutbah. Ah. Ikuik sunnah Nabi awak. Nabi awak manyuruah, kalau beliau ko kecek istri beliau Aisyah radhiyallahu anha, "Yuhibbut tayamun fi kulli ahwalihi." Suko mamulai dengan yang kanan dalam setiap keadaan. Ah, Sutan Ajo tu je. Ceknyo kanan patang nampak dek awak, minum makan tangan kida, ceknyo. Ah, itulah tatulak ciek tu. Kan badoso awak jadinyo tu. Iyo, iyo. Nah, mako adab ko sangat penting. Karena manusia menilai dari adab dan akhlak awak. Ya, tentu kalau yo baitu maksudnyo, Buya. Tentu urang nan mangaji-ngaji taklim-taklim ko jo anu, mambahas kitab. Mestinyo lebih bamuko janiah ndak yo, Oh, lebih sajuak ndaknyo. Tu bukan berarti ndak ado nan ka mamusuhi, pasti ado juo nan ka mamusuhi. Sabab saelok-elok awak, pasti ado juo nan banci. Iyo. Tapi sabab kabanciannyo ndak dari awak doh. Dak lah, ado kehasadannyo, ya. Kekurang ilmuannyo, ketidaktahuannyo, hatinyo yang bermasalah. Yo, bisa jadi, Buya, urang tu manulak awak bukan dek pribadi awak. Ya. Tapi kaji ko nan alun tamakan dek nyo, Buya. Ah, tu ah. Tapi ado urang mudah se nyo manarimo kaji ko, Buya. Bukan dek kaji nan awak baco, Buya. Betul, ya. Tapi dek mancaliak raut muko awak nan janiah sajo. Betul, betul tu. Dari ma mangajinyo ko, cek. Iya. Lamak bana senyumnyo tadi, takanai ati awak, ya kan, nah, itu ah. Ah, ado banyak tu nan, banyak nan carito nan, jadi urang ko datang ka sabuah kajian, nyo carito ko, ambo hadir kajian, Ustaz, cek. Tasentuh ati ambo, cek. Ambo masih bapakaian, ya, karajo ambo yang di lembaga yang terlibat sesuatu yang haram, cek. Tapi ambo disambuik dengan ramah, cek. Manih muko kawan nan manyambuik ambo. Indak nyo caliaknyo baa baju ambo doh. Urang lah bajubah, pakai saruang, pakai baju koko. Ambo baju karajo jo lah. Indak ado nyo bedanyo doh, cek. Tasentuh ati. Ya. Ah. Raso-raso dianggap bagian dari keluarga awak. Kalau urang Arab tu kan manyambuik urang datang tu ahlan wa sahlan. Ahlan, kau ni bagai keluarga bagi kami. Wa sahlan, urusanmu ndak susah, mudah. Oh, itu makna dia, ya? Ah, tu ah. Ndak kami pasusah. Ndak selamat datang rupo ni, ya? Ahlan wa sahlan ko, engkau ku sambuik dengan ati awak, ya? Bagaikan keluarga bagi kami. Bagaikan keluarga. Ah, urusanmu mudah, takah awak mamudahkan urusan keluarga. Ndak kami pasusah. Kalau bahaso Minangnyo jo, anggap se rumah surang. Ah, tu ah. Deh, kalau iyo lah baradab model itu, Buya, yakin ambo. Ndak ka barek yo kaji Buya nyalasiakan konflik-konflik tu, Buya. Tapi ko dek lah mangaji lah, mangko karuik kaniang taituang urang, Buya. Sadangkan lai senyum juo awak nak. Iyo. Banyak jo salahnyo. Banyak juo awak dianggap salah. Yo, bayangkan, Buya, karuik kaniang awak diituang urang, Buya. Baa lah sia lah gurunyo ko. Deh, antah deh, Buya. Makasih banyak, Buya. Jadi, sama-sama, Sutan yo barok tu, Buya. Ko nyampang ado lah pondok-pondok pesantren di nagari awak ko. Apo paralu studi banding akhlak ka sekolah tadi tu mah, Buya? Iya, iya. Ambo raso banyak juo pondok yang lai takah itu. Oh, lai, Buya, ya? Iya, bahkan sekolah-sekolah yang indak pondok gai, ya. Ado juo berapa pengakuan sekolah-sekolah yang dibuek dek ustaz-ustaz awak, dek kawan-kawan awak yang mengedepankan Islam, Al-Quran dan Sunnah ko, ya. Banyak juo ado berapa testimoninyo lah, kalau kecek urang kini, pengakuan gitu. Nah, tu ah. Ambo takajuik, ceknyo. Ado dulu kawan mamposting tu. Ambo datang ka sekolah tu, murid-muridnyo ko ndak pondok tu ko. Murid-muridnyo nyo salami ambo, ceknyo dia. Nyo saponyo awak, sanang urang. Padahal nyo, ambo bukan siapo-siapo situ, ambo ado paralu sajo ka situ, cek. Berarti kan nilai jual positif bagi dakwah tu, Buya. Betul. Akhirnyo, ambo takana cek Buya tadi, kadang dakwah ko ndak paralu dari lisan awak, Iya. tapi dari anak awak nan sakolah di pondok-pondok nan elok, itu jadi basis dakwah jadi. Ya, makonyo guru-guru di sekolah-sekolah, kalau ado wali murid datang, sambuik dengan ramah dulu. Beko lah kok ado masalah, beko disalasaian. Ya, yang ka datang bayia SPP, datang mancari anak, maantaan makan, ditanyo. Jan dipadian, Binguang se tu, ah, nyo. Kadang urang tuo ndak tahu baa di sekolah kan, kama ka diantanyo, binguang. Ndak ado nan batanyo, ndak ado nan manyapo. Ko kadang-kadang pado sabagian sekolah ado. Oh, iyo. Ah, tu paralu awak pelok. Iyo. Jadi paralu ado katiko datang urang, partamo sapo dulu dengan ramah. Apo yang paralu dibantu, ado apo, Pak, Bu? Ah, apo keperluan? Ah, wak tunjuakan, wak antaan. Beko sudah tu disarankan nan berwenang. Iyo. Kok SPP, kok ado TU. Betul. Kok ado masalah kurikulum, ado wakakur. Kok kapalo sekolah, kok beliau. Kok walas, ah, tamui lai ko. Sehinggo urang tu tibo ka sekolah-sekolah tu, lamak atinyo gitu. Iyo, karena sebagian urang kan do curhat ka ambo ko, ah, mangadu. Betul. Ba kok sekolah nan kabanyo sekolah Islam kok awak tibo ndak ado nan manyambuik. Kok ado awak tanyo ndak ramah. Ah, itu paralu diperbaiki tu. Alah, contoh anak, ya. Alhamdulillah. Sajuak ati awak mah, Jo. Iyolah, itu paralu minimal ka untuak awak jo anak kamanakan awak jo anak-anak awak diajan tu mah, Jo. Iyo, nan jaleh tu untuak kito sajo. Kalau lai namuah manuntut ilmu, sambia mangopi dapek ilmu, Jo, Wak. Iyo, itulah. Awak kan minum kopi ni, sambia mangopi, iyo, ilmu adab dapek rupo, Jo. Cubo tadi takah awak baru partamo basuo tadi kan. Ah, "Assalamualaikum," muko ceria sudah kan. Iyo. Ah, jo kru-kru nan di belakang kamera ceria. Lamak ati awak tu. Iyo, alhamdulillah. Iyo. Aku kini kurang ceria, mungkin dek lah, dek lah sanjo. Ado yang Jadi, samo-samo, Jo. Alhamdulillah. Elok jalan pulang, ya. Iyo, jadi, Buya. Hati-hati, iyolah. Ya, kok litak baranti, Buya. Makasih banyak lah bakunjuang ka Solok, ya. Alhamdulillah. Ah, sanang jo urang. Kadang urang Solok manonton ikonyo, eh, Solok aja. Ha, kampuang awak sini. Ha. Kok di kafe tu mah. Nanti malam minum kopi, Buya. Iyolah, bismillah. Bismillah.